Ẹdo nẹ, wa i rre Ẹdo ni mose. Wa la, wa do danmwehọ emwi ne okhuo ọba na ghẹ iye Joy ta vbe unu. Iye ọmọ o, okhuo na ọ mwẹ emọ vbe owa, wa danmwehọ vbene ọ ya ye unu rhie e business ọmwa vbe hẹ, wa danmwehọ. 3 million naira. Ni kuna de kui. Wa họn nian. You wan cook akobe? He said 3 million naira. Na wa o, vbe Ẹdo. Wa do danmwehọ. Wa do danmwehọ o, 3 million naira. Ọna edo agbe ya, edo agbe lọghọ ẹvbo ebo again. No carry o, no carry. Musician 500 dey for Benin there. Wey you go carry, you go play pass Akobe. 500 naira. Abi 500,000. E dey. E dey Benin. When I go play, come dey carry those ones. 3 million naira. Any look at your marriage, you look at your nene party no can. They gonna dey find money for Europe. Oh my God, you pocket this kuma. In una goccia di Aptamil 2. Ivbi Ẹdo ne ẹvbo a i rre, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi Ẹdo ni la ila. Ọmwa ni do ye video na ya gu guan na gha re, iye Joy, madam, u ma mu picture mwẹ dẹ o, ẹhẹn, e bloggers ọ ya mu picture wẹ, a rẹn emwi na tie ẹbọ yi, ọghe bloggers na miẹn ọẹn, ẹhẹn. So, u ma rẹn vbe gu mwẹ guan direct dẹ, vbene uwẹ vbe ladian vbe guan ye ẹmwẹ social media vbene ọ khọn wẹ, u vbe share opinion wẹ. Erriọ vbe ya miẹn e video na ne u ru na, ne ọ ma go down well with me. I na vbe mu a die emwa na vbe do share opinion mwẹ. I ma opinion zẹ vbe iye ọmọ, e video na ne uwẹ ne iye Joy ru na. U ma ru ẹse at all. U ma ru ẹse, danmwehọ mwẹ. Because ọ wẹ emwi ne ẹ ma, ẹ ma. Ibiẹka eso ne okhuo ọba ne iye ọmọ ra ne ẹmwẹ wan ne ọ ma he vbe wan gbe sẹtin a guan anyhow. But ẹvbo vbene okhuo ọba vbene uwẹ ye iye ọmọ, u rhie video wẹ yan egbe, u do gha ru egbe video vberriọ na ya rrie avbe ọmwa vbe business, ẹ i re emwi ne ọ gba ye Joy. Okay, 2 days ago, u ru video, u ladian, u wu support ẹre wẹ ne Ẹdo musicians ghẹ ghi rrie ẹvbo ebo, iye Joy, e Spain ni ne uwẹ ye ni, ẹvbo erha nọ, ẹvbo iyuẹ. Ẹvbo erha vbe ẹvbo iyuẹ nọ. Wẹ ke do a mwẹ ebe ne u na winna vbe ẹdẹlẹ na. E government ẹvbo ne uwẹ ka ye ra ẹvbo ne u ye na, iran ma rhie iyobọ nuẹn, igho ni wẹ ọ khuan ye iran ẹkpo. Ẹn? Ẹ i uyinmwẹ ne ọ gbae, ẹ i uyinmwẹ ne ọ khẹke, ne a miẹn wẹ, wẹ ne okhuo ọba ne ọ rre ẹvbo ebo, ẹ i te u rre Nigeria, u rre ẹvbo erha, u rre ẹvbo iyuẹ, u rre ukpọn ghẹ ku, u do gha support emwa vbe. Avbe musicians na, ẹ vbene ima biẹ ọghe ima ghe mọ, ẹ rhie erha iran vbe iye iran bi iye iran, bi iran tu. It's not nice. Emwi ọvbehe ne u ta vbe video ni, vbe call akpa ghi call into your platform. Ọ khian kha, ọ wẹ ẹghẹ ne Sandra ma na he suẹn ẹvbo ebo na rre, ẹghẹ ne ọ ma na he make ẹre, Sandra na mwẹ ọghọ, irẹn na like ẹre. Ọ ghi rrie ẹvbo ebo nẹ ni, ọ ghi mose, ọ ghi bo owa, ọ ghi ru giyan, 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 giyan. Irẹn ma ghi like ẹre, wẹ ne iye Joy, u khian ghi contribute. Uwẹ ẹn, e social media na, ẹ iran na wẹ burial next time, iran na wẹ burial erha na, emwi iyafẹ ne ọ ya wẹ burial social media na miẹn, my sister, iye Joy. Emila vbe si ekhuẹ we vbe iruan. Vbene a khuẹn broad daylight witchcraft, uwa ni bun, uwa na mwẹ ekhọe ne ọ wegbe khin bisi ẹwẹ ne iye Joy. Wẹ ma ya wẹ burial iye uwẹ. Ọ sẹ vbe irẹn ọmwa ma wẹ iyobọ ne uwẹ. Ọ re social media na rẹn iran o, ọ outside social media nọ, iran ma wẹ iyobọ ne uwẹ. Why are you disturbed? Why are you pain with iyobọ na rhie ne ọmwa vbe? Then fast forward, uwẹ iran mu Akobẹ vbe 3 million ne iran ghẹ muẹn, mẹ dẹ ne ọ karrian, iye Joy, wẹ mwẹ emọ vbe owa, a gha ru uwẹ ivbi uwẹ ra. Ọ na zẹ ne uwa na tie ẹbọ, ẹbọ uwa sẹ, wa na erhunmwu, erhunmwu uwa sẹ, because emwi ne uwa ru emwa, emwa ru uwa, wa ya tie ẹbọ. U mwẹ right ni iye Joy, ne u khian ya mu business Akobẹ rre do a rria ẹre wa. Ẹdo ne ọ ba ye ni, e musician 500 naira rrọọ vbene u tae ni, ọghe 500 rrọọ, ọghe 200 rrọọ, ọghe 100 naira rre evba. Akobe must not play for them in their show. Vbene ẹkpo ọmwa sẹ, erriọ a ru emwi. Vbene obọ ọvbokhan sẹ, erriọ mu edọn. Iran ma na mwẹ 3 million naira, wẹ ne iran ya mu eni igho iran gba ẹre. Wa ghẹ blackmail Akobe ne ọ do ku ne uwa vbe 50 naira. Because wa i mwẹ right ni ne uwa khian ya khama anybody ne igho ne iran khian gha miẹn vbe iku. Ọmwa gha ghi biẹ ọ na erhunmwu ne agbọn ma emwi irẹn, mẹ ma miẹn ọmwa ne ọ yọ rre vbe owiẹ ẹdẹ, ọ gha na erhunmwu ne ivbi irẹn ghẹ grow, ọ gha na erhunmwu ne ivbi irẹn ghẹ, ne iran ghẹ ru ugho odaro. Uyinmwẹ na ne u yin na ye Joy, uyinmwẹ ne ọ kakabọ gbe ihuẹn nọ, ọ ma miẹn ne ọ tama wẹ the truth, and I'm telling you the truth. U mwẹ right ni ne u khian do ya kha wẹ iran mu Akobe vbe 3 million. Wẹ ọ khuan igho ni yi iran ẹkpo, a ru wẹ ẹre, madam. Okay, the right ne uwẹ ghi mwẹ ne uwẹ do ya this, I unu zanze business Akobe, I praise ọghe emwa vbe, even fi ẹvbo ebo na, a musician say so wrong. Ne ọ rhie 500,000 euro vbe show, emwa ye vbe rrọọ ne ọ rhie 150 naira, 150 euro vbe show. Ọba ẹguọba dia dan do gha, ọ dia. Vbene a khuan uyinmwẹ ne ọ gbe ihuan, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, emwi ne a ru uwa ẹre ne uwa wọ ọmwa ẹre. Ẹn? E by force a ya mu Akobe vbe show a? Imẹ khian nọ wẹ ne I ye Joy ọta nọ wa nẹ ivbi Ẹdo eso ne khe ni bisi vbene uwẹ ye ọta. Igho na ya khian ẹkpo izẹ vbe 2015 a ye ya khian ẹghẹ na. Okay, why did you people now want Edo musicians to dey take fixed price forever? They no dey grow, things no dey change, change is constant. Na their business. Wa i mwẹ right ni ne uwa khian ya khama iran, ini igho ne iran khian ya khian ọghe iran. Ẹki Uselu, ọ rhuẹn sense ẹtin iran khian yan. Ọ na khian ọghe 20, ọ na khian ọghe 100, ọ na khian ọghe 50. It's a thing of choice. Wa ghẹ ghi tian azo ababo gie avan. Enough of it. Ẹ i ye ọmọ wẹ khin. A na mu ẹki ovbi uwẹ ladian wẹ ne I ye Joy na, do a rhie ẹre vberrian na, will you like it? Ne uwa na ye ohu ọmwa mu ọmwa rhunmwuda ohu Esther, ohu anybody mu uwa, wa ho ne uwa wa rhie ẹre ya fẹfẹfẹ, wa i mianmian ghe uwa mwẹ emọ. Wẹ mwẹ ọmọ vbe uwu owa ye Joy. Wẹ mwẹ emọ. Vbene a khuẹn nonsense. Erriọ uwa duẹ lele Esther, wa wẹ te uwa support ẹre, wa gha mu ihun Esther yọ, wa rhovbiẹ okpia, rhovbiẹ okhuo, wa rhovbiẹ ne ọ khian, rhovbiẹ ne ọ dee, wa wẹ te uwa support ẹre, wa na ru eghian gbaran gbaran ne Esther, ẹghẹ ne Esther ya yọ rre nian, make a U-turn, ya do the right thing, uwa ghi soyoso rre vbe ẹwe na ye ẹyẹn ya ro ghẹ ọ betray uwa ghe ọ ma san wa ẹse. Ẹ social media na wẹ ne I ye Joy na ladian. U na do saga OKH. Ighẹ vbe ọ gu celebrate a legend children ne 24 Bit viọ rre, ọ ma celebrate ọghe JJ Barry, ọ ma celebrate emwa ne Destiny viọ rre. Ọnii ẹki na ya si ẹtin. Deghẹ edian do vbe enikaro ne ọ mudia ne JJ Barry, ne ọ mudia ne Destiny, ne ọ mudia ne emwi iran tie ẹre ghẹ Skimmy ya mudia ne 24 Bit. Uwa ghẹ mu iran uhunmwu so. Wa ghẹ mu iran uhunmwu so, wa ye saga gbaran gbaran because saga ni wa ya rri evbare. By the way, ye Joy and many of these presenters, e video wa ma monetize. Okay, vbọsẹ ne uwa na i gha ho ne Edo musicians ghẹ mu copyright yọ ghian, wa ye platform uwa khuan igho, emwi ne ọmwa wọ ya rri evbare. Eke ne ọmwa na wọ na re. Eke ne ọmwa na wọ na re, iran ma force uwa ne uwa kpe nene ihuan, wa si a ye iran eva. Because mẹ mwẹ musician vbe ọtẹn, ihuan ne ọ kpe ne ọ ma sẹ 2 months, ọmwa na wa mu copyright yọ, till today iran ye gbinna vbe court. That copyright is not only because of money. Ivbi ẹre muẹn yọ, ne iran ya protect property iran, iran mwẹ emọ ne ọ wan dee. Emwi ne uwa rẹn gha ru uwa ẹre, wa ghẹ ghi wo ivbi ihu uwa ẹre. It's so disgusting and annoying. Wẹ ne I ye Joy ne ọ rre ẹvbo ebo, rre ẹvbo ẹrrẹ, wẹ ọ ru video kha wẹ ne musicians ghẹ ghi rrie ẹvbo ebo. Wẹ ne ọ mwẹ ọmọ, u winna, u miẹn igho, wa kha wẹ ne Akobẹ ghẹ nẹ 3 million. Ẹmwẹ boys. Ẹ i ghe ọ ya di instrument, ukpọ ya wọn iwinna. Wa la wa bọ ọghe uwa too much gbe, too much of everything is wrong. Ọdiọn ọdiọn, ọvbokhan ọvbokhan, ibiẹka a talọ ahọn, ẹ uwẹ ne okhuo ọba. Ma da ya dọlọ lẹdi wẹ yi ọ vbe gbe.